Çadır-Lunga kasabasının primariyanın nasaatçıların kararına görä kararlandı bir sıra sokak, angılarında bu yıl lääzım yapılsınnar derindän remont işleri. İlk sokaklar, neredä bütündän giderlär remont işleri, bu Matrosova hem Komarova sokakları. Nicä haberledi Çadır-Lunga kasabasının primarı Anatoliy Topal, yapılêrlar işlär bakarak kararlanmış grafiä görä. Büün yollayım, nicä Çadırda, nicä bütün Moldovada en büük problema. Bän sanêrım, bu işlär saşêr çözmää hem Kişinövda, hem Gagauziyada, hem başka küülerdä, hem kasabalarda. Onun için problema bizim durêr uurumuzda ilkta. Eni annêêrsın, insan isteer olsun yollar, geçmesin çamur içindä, olsun yollar, olsun trotuarlar. Onun için biz problema çoktan çözeriz. Bu yıl biz dä neticä koyduk yapmaa birkaç yol. O yola geçti решение муниципального совета. Уже işlär gider sokakta Matrosova. Onun uzunnuu 1250 metra. 200 metra уже yollar oldu. Hem şindi işlär dün başardı sokakta Komarova. Koyulêr eni bordür, yolun üstünä koyulêr brusçatka. Orada şindiyä kadar yol yoktu, sat, biraz taş nezması insan kendi köyündän getirmişlär. No büük yaamurda oladı çamur, oladı zor geçmää. Onun için biz bu yollar, iki yolu isteeriz bu yıl düzmää, olacek eni yol. Brusçatkadan yapılı. Çadır-Lunga kasabasının yaşayanı Mariya Kıvırcık annattı, ani yaşêêr Matrosova sokasında 35 yıldan zeedä. Onun laflarına görä, bu yılların süresindä derindän yolun remont işleri yapılmadılar. Sade kuyular yamandılar. Biz gezdik pek çamur içindä dä gezdik, çukur içindä dä gezdik, her türlü. 35 yıl yaşayım burada, 35 yıl da bekledik bu yolu. Вот. No Hazırsınız mı gezmää eni yolda, söleseniz? Hoç yalnız gez bu yolda, ondan nesoy gözäl yapêrlar. Düzücü brigadanın brigadiri İvan Stefo haberledi, ani Matrosova sokasından derindän işlär yolun yapılmasında çekettilär yakın bir ay geeri. Biz çekettik işlemää burada bir ay geeri. Koyuldu где-то 650 бордюр дорожный. Где-то 1000 kvadratta brusçatka уже var dizili, hepsicii hazır. Hepsi islää olasıydı. İsteeriz öteyä dooru başarmaa işlemää. Greyder gelecek, dooracez yolu, koyacez bordürleri, brusçatkayı. Hepsi islää olası, 2,5 ayın içindä savaşacez başarmaa bu obyekti. Nicä nışannadı Çadır-Lunga kasabasının primarı Anatoliy Topal, ondan sora nicä başarılaceklar işlär Matrosova hem Komarova sokaklarında, erli kuvetlär plannêêrlar çeketmää yapmaa işleri bölä sokaklarda, nicä 28 İyunä hem dä Voroşilova sokaklarında. Polina Barbova, Sergey Georgiev, İrina Rezunets, GRT Haberlär.